Selamat lemai serta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Leticia Kila ba Buletin Ukas Iban 8 Disember 2021. Batang berita lemai tu. Beserimbai enggau pengerami nyambut penumbuh ke 60 taun Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Sarawak SPANS, Perintah Negeri udah besetuju ngagihka belanja dikena ngaga opis baru SPANS ba Bagunan Hikmah Exchange ti dipelabaka tembu suku ketiga taun siti agi. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg mantaika pekara nya maya pengerami nyambut taun ke 60 SPANS di Dewan Undangan Negeri Petra Jaya di Kuching sehari tu tadi. Sempena dengan sambutan ini, saya dengan rasa bangga ingin mengumumkan bahawa Kerajaan Negeri telah bersetuju memperuntukkan pejabat baru SPAN di tingkat 16 dan 17 bangunan Hikmah Exchange yang dijangka siap pada suku ketiga tahun hadapan. Kepala Menteri mega madah pengereja pengawa perintah nyadi batang pemujur pengawa perintah negeri. Nya alai, iya ngarapka pengereja pengawa perintah ba negeri tu ulih nyadi siti tim ke nyaup ngamatka juluk ati Sarawak nyadi negeri ekonomi digital sereta mansang manggai taun 2030. Saya amat berharap agar penjawat awam negeri ini dapat menjadi pasukan yang berkesan untuk merealisasikan visi mentransformasikan Sarawak menjadi sebuah ekonomi digital dan berupaya mencapai status negeri maju berpendapatan tinggi menjelang tahun 2030. Justru ahli Puanjaya yang dilantik kebanyakannya daripada bekas ketua-ketua jabatan sama ada daripada kerajaan negeri maupun kerajaan persekutuan dan pengalaman luas dalam bidang masing-masing amatlah penting dalam merealisasikan visi tersebut. Ba pengerami nya, Kepala Menteri Belak Dipebasa bejadi kedua iti bup ke ditengkebang SPANS iya nya buku Menjunjung Amanah dan Tanggungjawab enggau buku Coffee Table. Sama belak datai ba pengerami tu iya nya Menteri ba Opis Kepala Menteri Integriti enggau Ombudsman Datuk Talib Zulpilip, Sekretari Perintah Negeri Sarawak Datuk Amar Jaul Samion, Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Transformasyen Menua Pesisir Datuk Ik Pahon Joyik, Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak Transformasyen Pemanah Gawa enggau Servis Datuk Doktor Sabariah Putit enggau Chairman Suruhanjaya Perkhidmatan Awam Negeri Sarawak Datuk Abdul Ghafur Sharif sereta temuai ke dipebasa ke bukai. Dulu ari nya, Chairman SPANS Datuk Abdul Ghafur Sharif madahka SPANS udah ditumbuhka kenyau ari 60 taun ke udah. Ku iya pemujur datai ba pengelama nya bepun ari perintah ke tegap, fleksibel sereta semampai betatika pemansang institusyen pengereja pengawa perintah. Dan di bawah pentadbiran YAB Datuk Petinggi Abang Zohari, saya boleh katakan di sinilah bahawa tidak sekalipun beliau campur tangan atau mempengaruhi apa-apa keputusan yang dibuat oleh Suruhanjaya. Hakikat ini mencerminkan nilai integriti yang tinggi beliau dan kepimpinan berkaliber. Jadi nilai murni sedemikian juga diamalkan oleh barisan pemimpin di bawah pentadbiran beliau. Datuk Abdul Ghafur mega madah, SPANS ngemeranka pengawa ngemanahka proses kerja, ngemanahka prosedur ke udah bisi sereta ngaduka polisi seririh enggau ubah maya hari. Dan kesemua perubahan yang diambil mengguna teknologi maklumat yang melahirkan sistem e-recruitment, e-scholarship dan pengurusan data secara dalaman ataupun in-house. Kini, ahli-ahli Suruhanjaya menggunakan laptop untuk proses temu duga. SPANS juga membuat lawatan penanda arasan di Sabah, di Semenanjung Malaysia dan Singapura bagi mempelajari ilmu dan kaedah yang boleh diaplikasi demi memikul tanggungjawab yang diamanahkan. Nambah ke jaku iya Datuk Abdul Ghafur madah ke iya andal nengah pemanah pegai Kepala Menteri, Spans deka semampai mujur ngadu ke tuju serta tanggung pengawa. Berita nangkan ketu. Opis Dagang Dalam Negeri enggau Pekara Bebeli Barang KPDNHEP deka berjalai ke skim Rega Maksimum Malaysia sebilik SHMKM berengkah tujuh nyentuk 31 Disember 2021. Direktor KPDNHEP Sarawak Datuk Stanley Tan buat penerang media kemari madah ke perkaranya dikena nyebelak ke rega barang serta nentu ke barang pemakai semampai bisi. Skim tu dekat mungkur nyaga rega barang baka di ayan ketu. Datuk Stanley Megak madah ke KPDN HEP udah berjalai ke pengawak ngabas rega barang ngagai Fali Mall Kuching alai mendak rega barang dijual nitih ke pematut. Bak perkara berkaul, ia madah bisi 176 ikut penerit adat enggau 101 pegawai matau rega barang KPDN HEP Sarawak dekat berjalai ke pengawak bak palan berbeli barang. Mensia Mayu megak tahu bertelefon ngagai upis menterinya nyemak bisi perkara berkaul patut dipadahkan nengah lumur tu tau ke portal e-aduan KPDN HEP enggau WhatsApp. Berita nangkan ketu. Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS bisik pengari tik tegap ke ulih nanduk pemujur Megai Sarawak serta bergigap penatai negeri. Calon GPS Berkunsil Negeri Dun N79 Bukit Kota, Datuk Dr. Abdul Rahman Madah, GPS megak bisik kaul ke mana bugulai enggau perintah besar. Nya alai ia minta bala pengundi patut medak perkara tu dikena nentu ke pengelantang penghidup du diari. Kita tahu kerajaan GPS adalah kerajaan yang terbaik. Sebab kerajaan GPS dah lama memerintah negeri dan telah pun membuktikan keupayaan mereka. Kita punya bajet dari masa ke semasa meningkat. Dalam tempoh 3 tahun yang lepas ini, bajetnya 2 angka, lebih daripada 10 bilion. Bukan mudah itu, berbanding dengan negeri-negeri lain. Di Malaysia ada yang cuma kurang daripada 1 bilion. Di Sarawak kita ada 10 bilion setiap tahun. Sebab kita mempunyai kepimpinan yang begitu utuh untuk memerintah negeri ini, mencari sumber kewangan, dan juga kita mempunyai hubungan yang baik dengan kerajaan persekutuan. Ia berjakut meninyak bak sebengkah randau tik dikunsi ke nengah Facebook kemari. Awaknya megak dikena ia minta bala pengundi ngandal ke ia nyadi pengari rakyat serta mai pemansang ngagai menua Limbang. Dan saya yakin pengundi di Dun Bukit Kota ini seperti dahulunya merupakan pengundi yang matang. Mereka boleh menilai. Ya. Saya tidak segan silu bahawa saya telah pun berusaha dengan sebaik mungkin. Track record saya jelas, ya. Dan kita yakin rakyat dan pengundi dapat menilai dengan sebaik-baiknya. Nangkan kenyak Datuk Dr. Abdul Rahman belak ngarap ke calon ke ngelaban ia hendak berkena ke isu tik tau ngerugak pengelantang penghidup rakyat pupuk bangsa berpenduduknya maya berkimpin. Saya sendiri akan berkempen seperti biasa. Seperti pelajar yang lepas, saya memang tidak menyerang secara peribadi. Saya mengutarakan perancangan-perancangan saya dan terpulang kepada pengundi untuk menilai ya, segalanya. Nakak tu dulu boleh tenukas Iban golai ngaku Leticia Kilang ngau bala kru buletin. Berita kesil lagi tok dipedak dengan semua laman media UKAS dan kau buat portal ukas.sarawak.gov.my tentu ke kita subscribe UKAS channel di YouTube. Semampai nyaga pengikun diri hendak ngira dini endur tentu ke bisik takah engkau orang bukai seliah palan sekut. Kita perlu mengingatkan diri kita bahawa kita dapat menurunkan lekuk jakitan sebelum ini dan saya yakin kita dapat melakukannya sekali lagi. Namun, ini hanya boleh berlaku dengan kerjasama semua pihak. Kerana semua pihak dan semua orang telah memainkan peranan mereka dengan mematuhi SOP yang ditetapkan oleh STMC.